Karekin'in arımları. Eyvallah. Ayağını kütürme uyut. Bomaydı uyut çatı o. Hey. Tanlayın kalkma bala. Ne? Bomaydı. Ögül deme. Bomaydı oğlum. Şapalatta. Bomaydı. Pişakta alacaksan kesiş birik. Şerge koy şerge. Yeme alalım. Koysa şerge. Koldan kolga berge bomaydı. Ne yapalım bize? Uyut oynama. Hey tükit be anası senin. Ay bala, uyut kerime bamaydı. Al belinge tayan var dimen. Al yesine de ona, yesine be dimen sen. Hay ama işte bunda. Anam sen bana otur bamaydı bamaydı ne uyu boladı bese. Anam arkasına kısa kısa. Kedime mi? Hey hey, o sana basma yardım dimen sana. Joran kızma nöket kendi. Aa Asat. Şıkkında Joran niye kıldın? Aa bana kuşun basına durma mı sen? Ben de durmak ayağındasın. Aa şıkkama şıkkama bilmem ne kino. Kızın kızma nöket kendi. Alo. Ya ya adasıpsın su adasıp. Aa mayla. Aa yaxşı. Su vaxtı. Başlığın zvanı getkəndə. Alo, alo. Alo, alo, salam olum. Alo, o mənə yolda mən o. Az 5 minitdə gedəm. Yaxşı, yaxşı. Alo? Alo, Teşə bəy. Onunki 91, bizinki 90. Ay balam sen şöyle tırt tır yaşma da paketler tutsam ya da işe girip çıkama git kama işe kama aslama. Rasu taksi girme ispa cürem kudu iyi taksi girme kosa. Эй! Кахта сүң мен сага ишке кетпедим го. Излешип пең го сен күнү мен. Жүр гана. Карекиңнин ырымлары 2. Эй, нанды бир голлоп сындырма. Болмайды го. Эй! Шум ишпе ишпе. Не? Кызыңдын мурду үлкен болады. Эй, сынык кесаң шай ишпе ал. Э? Болмайды. Hey, kişte tırnak alma. Ne? Bu muydu bu? Alayım. Hey, ne işte oturma al. Yülün almaya alasan ol. Hey, anne. Hey, hey, kolunu şaşırtma al. Hey, tabanın tatlı al. Hey, kaşını yutma al. Ne? Üyde orsuz oladı o. Hey, bunlar kırsındır lan. Sayısı var. Al, sayısı var. Кеше Айбектің қолына бердім ғой мен оны. Жора. Ал, не Айбек? Қайсы Айбек? Жора. Қайсы? Ана 26-та тұрған ба? Е, танымайсың жора. Не бердім оған? Қарыз алып беріп едім да, сөйлесіп алсам бола ма? Е, қарыз алдым ба? Е, қоя қош бол. Е, қайтса? Е, сен үрек. Ал, е, қызың мен қойсу кетпей. Ай, қойсу керек болды, қойсасаң. Е, не, аңсылық па? Кімнен бол, одан болма, сенмен болма. Кеспетті енді ол. Затың үстінде отыр ас. Е, қоя қош мен. Е, қоя қош. А, болды, болды, аз апараман. Сразу 15 минуттың ішінде апараман. Енді халықтың жағдайына қарап шығаңыз да, не? Шам алып енді. Шығасам ғой бір ақша. Қоя ғойшы, не? Амедат білімін керек. Береді әйтеуір. Не шығасам, енді айтса ал. Ой, құтырды сау. Қоя ғойшы бермек. А, құтыр, құтыр. Мына кейін қайта алдың а? Кеше мегадан алдым. Не шығасам ғой а? Оны қоя ғойшы бермек. Аға! Бір понят келесі сіздерге. Понят келесі сіздерге. Көпті көрген адамсың ғой енді. Яқсы.
Ayt nana maslahat versin. Ayt. Ben ayt duru gure. Yaks ayt bire koyun. Sen düşünsem sen kızmın düz koyu tükke ya. Ha. Kızdı. Şaksın silo gerek. Kızla akşak sponsorsa kızı aferin çıkarıp koyun da. Kızla ne de gelme. Ya baska ne kılı gerek baska? Baska mı? Baska bay olmuş gerek. Bana şaksın zor eğitim çıkarıp. Gözüm çıkarım. Bak. Nazan gitti. Kız doğmuş. Ya Asap, al. Sen mi bir kızla söylesin görmeyecek? Her aslanam ya. Tamam. Bir bek sen oylan da. Hamsal mı bir kız ben? Oy bir kız ben jürüp ben de. Ты видишь, что я просто притворяюсь. Ол қатыға сұлу болады. Екеуміз айланып жүрген боламыз. Мен оны жақсы көретін боламын, ол мені жақсы көретін болады. Ол қатыға шоқ болады. Кітте жүрсек, өзімнің подкаблучник екенін біліп, сумкасын қайтарып беремін. Сөйтіп бір жерге барып отырамыз. Мен телефоным істемей отыр. Деп айтты. Ох, намек, намекті сразу түсінемін ғой. Brent Mobile-дан iPhone 13 Pro Max әперемен деп, ертесі күні Brent Mobile-ға бардым. Ішінде деген затлар көп. Көзім iPhone 13 Pro Max-қа түсті. Қане, берің дедім, сөйтіп көрдім, былай-былай. Қанша деп сорадым. Е, Brent Mobile-да бөліп беруге де береткен. Ай, ауа. Бірақ сен жора, қызбен жүрмек қой. Е? Жораң ұмытып кететін жоқ. Мен сені ешқашан ұмытқаным жоқ. Сен сол магазинде шихол көріп отырсың. Айтса ізбен. Сөйтіп сен менің даусымды естіп қаласаң, артыңа қарап, "Ау, Асат" деп сәлмесесең, "Маған ама iPhone апермейсің бе?" деп ашуым шығарасаң, ашу менен iPhone 14 бер жорама деп, iPhone 14 апермен саған. Сөйтіп сен iPhone көрмегендей болып кетесің. Кинен кеште қызым менен көрсемін, көзіңді жұм деп, сол уақытта iPhone-ды подарок етемін. Ол қаттыға қуанып кетеді. Қатты қуанғаннан мен бақытлы екенімді сезінемін. Сөйтіп ертесі күні кеп звондаймын. Звондасам, өшіріп тастады. Ау деп, және звондадым. Звондасам, блокқа тығып тастады. Сол уақытта алданғанымды білдім. Содан кейін қызбен жүрмеймін де. Сен неге жүрмейсің? Мен ба? Қараса Асап, мен қызым менен флаг бітті кетіп бара тұрмын да. Қоя ғойшы, ойлай білмеймін. Эй, Базарбай, мына біздің Парахат деген балам, үлкен балам, Құдай қалесе, үлкейсе, артис болады. Қосық айтады. Қосық, аз, жа, гитарға, қосық айтсын, қандай қосық айтсын, айтал. Гүлнар айтсын, Гүлнар. Гүлнар алма, Гүлнар ал, жібер Гүлнар алын. Кел деген жеріне келдім, келмедің, кетіп қалсам, ұзақ күттім дермедің. Сені бұнша кім егледі білмедім, күттірмей кел тезірек Гүлнаура. Сені бұнша кім егледі білмедім, күттірмей кел тезірек Гүлнаура. Гүлнаураңа, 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 Гүлнаураңа. Эй, молодец! Ертең мен бағатын боласың ғой. Гүлнаураңа.